Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin dan hadirat, tetamu-tetamu yang sentiasa menyaut Syahidah Travel di dalam pengurusan ibadat umrah dan hajinya. Kami sangat berbesar hati di atas sokongan anda pada malam ini, yang mana memberikan kita semangat yang begitu besar sekali untuk lebih banyak bergerak. Dan kita halusi tiap-tiap tahun. Mudah-mudahan khidmat yang diberikan oleh Syahidah dapat menjamin kepuasan yang anda kehendaki. Sengaja saya suka membawakan satu ayat daripada Allah Subhanahu wa taala. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Aku tidak ciptakan manusia untuk mengabdi diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Pengabdian diri manusia kepada Allah adalah ditunjuk langsung oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak direka oleh malaikat, tidak direka oleh manusia, melainkan wahyu yang datang daripada Allah kepada Rasulullah SAW untuk disampaikan kepada kita supaya kita mendapatkan apa yang telah didapati oleh Rasulullah SAW. Kalau Ustaz Salam menerangkan dalam ayat yang pembukaannya mengatakan apa? Rasulullah telah sampai ke Sidratul Muntaha, telah sampai kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka Rasulullah mengatakan, setiap umat aku pasti akan sampai ke sana sekiranya dapat melazimkan salat yang benar. As-salatu mi'rajul mu'minin. Sembahyang itu adalah sebagai mi'raj, tangga bagi orang mukmin. Untuk apa? Untuk wajjahtu wajhiya lillazi fataras samawati wal arda hanifa muslima wa ma ana minal musyrikin. Untuk menghadap muka kita kepada Allah Subhanahu wa taala, yang tidak ada hijab antara kita dengan Allah, pada kita melaksanakan salat setiap harinya. Ustaz Salam telah memberikan kita benteng untuk supaya tidak dimakan oleh api. Tapi kita perbanyakkanlah salat sunat. Supaya apa? Supaya kita dapat benar-benar merasakan nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Untuk apa? Untuk kita bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Sebab itulah janji Allah, janji Rasulullah kepada kita. Di ayat yang lain Allah Subhanahu wa taala mengatakan apa? Kerana kita satu umat yang sangat mulia daripada umat Nabi Adam. Kita sangat mulia daripada umat Nabi Isa alaihissalam. Kita sangat mulia daripada umat-umat Nabi sebelum Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita harus banyak syukur. Diterangkan oleh Allah, kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Kamu, kita sekalian manusia yang beriman kepada Allah dan Rasulnya, sebaik-baik umat. Sebaik-baik umat inilah maka kita laksanakan ibadat yang terbesar, yaitu salat kepada Allah Subhanahu wa taala. Sampaikan Allah Subhanahu wa taala mengatakan apa? Waliman hafa maqama rabbih jannatan. Sesiapa yang mendukung perintah Allah Subhanahu wa taala, maka Allah Subhanahu wa taala berikan dua syurga. Satu syurga di dunia dan satu syurga di akhirat. Satu di syurga Rasulullah telah lihat. Dua syurga Rasulullah telah lihat. Pertama, melihat Allah sendiri, tidak ada kafiatnya, bertemu wajah bertemu wajah, nur bertemu nur, yang tidak ada bicaranya. Hanya orang yang taat kepada Allah dapat merasakan perkara yang semikian ini. Tetapi bagi kita pun dapat, insya-Allah, syurga di dunia. Kalau kita dapat benar-benar kepada Allah, dapat ketenangan jiwa, rasa sedap dan sebagainya, insya-Allah dua kita akan dapati. Sebab itulah banyak-banyaklah kita sama bermohon kepada Allah. Iaitu Allah Subhanahu wa taala mengajar kepada kita, disuruh banyak baca doa ini, tapi kita kurang berfikir. Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Ya Allah, kata Allah mengajar di surah Allahumma a'inni,
Berilah aku pertolongan ala zikrika, menyebut engkau, menyebut Allah saja kita susah. Nak menyebut nama Allah saja susah. Kalau sebut nama apa? Beckham tahu, senang ya. Lagi sepada sebut nama Kajol. Siapa tak tahu Kajol? Semua tahu. Kus-kus kocel tahe ke apa dah. Semua hafal. Tapi Allah nak sebut nama Allah saja begitu berat. Kerana disuruh minta, disuruh kita berdoa, Allahumma ala zikrika, nama Allah yang pendek saja. Suruh kita susah nak sebut. Wa syukrika, untuk berterima kasih kepada Allah. Wa husni ibadatika, supaya ibadat kita itu benar-benar bersih hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadirin dan hadirat yang dimuliakan, perkumpulan kita banyak membicarakan pada malam ini antara Mekah dan Madinah. Bagaimana kita telah sama-sama lalui, tidak ada negara yang disuruh masuk ke dalamnya mesti pakaian ihram. Tidak ada. Cuba kita rasakan, tidak ada negara yang suruh masuk ke negara itu dengan memakai ihram, mengajar kita rasa kesadaran. Selalu kita pakai pengarah mengatakan, apa yang ada pada kita pakai ihram, apa yang ada pada pakaian ihram, disuruh lucutkan segala-galanya. Melainkan jangan dekat segala-galanya depan kita, pakai ihram saja. Disuruh lucutkan segala-galanya supaya merasa keabdian kepada Allah Subhanahu wa taala. Lepas itu kita berseru, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka la syarika lak. Disuruh apa? Merasakan kedaifan. Merasakan kedaifan sehingga kan terasa benar-benar dalam jiwa kita manusia yang daif. Siapa yang mengerjakan umrah, al-umratu ilal umrati kafaratun lima bainahuma. Satu umrah ke satu umrah, Allah Subhanahu wa taala menghapuskan dosanya. Kalau haji cukup sekali, kalau umrah tak apa berapa kali. Tidak ada tempat kita berpusing yang mendapat pahala yang lebih besar daripada pahala puasa sembahyang, hanya di tawaf di Kaabah. Kerana tawafnya itu membimbing jiwa kita dekat kepada Allah. Walaupun tak ada baca-bacaan, jalan saja dekat kepada Allah. Di mana? Kaabah saja. Kenapa begitu sekali? Kerana tempat itu dibina oleh Nabi Adam AS, disambung oleh Nabi Ibrahim AS, maka menjadi tempat mathabah, ketenangan kepada kita. Orang pergi Mekah itu sebenarnya membawa ketenangan, kerana orang yang datang itu bermacam-macam jadi tak tenang. Yang datang PL-nya gitu, yang daripada sini jalan bongkok, yang dari sana datang gostan, datang miring, jadi tak aman. Padahal tempat itu mathabah, membawa ketenangan kepada kita. Tapi jangan minta mati. Kalau mati untung. Disembayangkan di sana dengan ratusan ribu manusia, mustahil satu yang tak diterima oleh Allah. Tapi jangan minta mati. Ya Allah, kalau sampai kat Mekah kau matikan aku dosa. Panjang umur. Walaupun tempatnya berindah. Sebagaimana Ustaz Salam mengatakan, tidak ada pandangan yang mendapat pahala hanya pandangan Kaabah. Tapi memandang Kaabah saja, pandangan terharu, pandangan makrifat, ditenung makrifat yang hanya tahu kita sama kita saja. Tenung makrifat kepada Kaabah. Jangan pegang tenung, memandang dengan pandang ikhlas, tawadu, gugur segala dosa-dosa kita. Rahmat itu di antara kita tahu, gugur segala dosa. Masya Allah. Situlah orang balik umrah, orang peluk. Saya baru balik dekat apa tu, dekat KL, tak ada orang peluk pun. Balik Mekah tak mandi apa-apa. Ustaz cium sana cium sini. Kamu tak tahu yang sini tak mandi. Tapi kerana besarnya Kaabah kepada kita, pengaruhnya Kaabah kepada kita. Pengaruhnya Kaabah. Sebagaimana Ustaz Salam mengatakan, tidak digalakkan menjejakkan kaki kita kepada 3 masjid ini. Alhamdulillah. Pokoknya kita dapat 2 pun jadilah. Walaupun tak 1. Kalau 1, lekal-lekal register 8 hari bulan 3 ikut Yusuf bin Ali. Isu open, masih open, insya-Allah.
Dah penuh Tambah tubah lagi. Ikut Yusuf bin Ali. InsyaAllah. Kerana saya dah lama sangat tak jalan-jalan. Saya duduk kat Mekah je kan. Dalam Alhamdulillah. Yang keduanya, jamaah sekalian, Ustaz Udin telah mengatakan kebesaran kota Madinah dan sebagainya. Saya suka mengatakan apa? Manusia yang termulia dalam dunia. Tidak ada manusia yang dikasihi oleh Allah, hanya Rasulullah SAW. Rasulullah mengatakan, tidak sempurna iman seorang selagi aku dia lebih dikasihi daripada dirinya. Hadis Rasulullah itu yang bermaksud, tidak sempurna iman seorang iman kita sebelum kita mencintai Rasulullah daripada diri kita sendiri. Yang dah tua-tua ini, macam kita dah tua ini, apa yang kita cinta diri, takut sakit lutut, suplemen for life, dah itu semua itu. Kata Rasulullah, bukan itu. Cintai aku, berselawatlah kepada aku, sekurang-kurangnya 1 hari 100 kali berselawatlah. Kalau tak dapat itu, kalau tak dapat itu, apa kata Allah Subhanahu wa taala? Wa ma arsalna min rasul illa liyuta' biidznillah walau annahum idzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah wastaghfara lahum rasul lawajadullah tawaban rahima. Apa kata Allah Subhanahu wa taala? Aku tidak mengutus seorang nabi melainkan untuk mentaatinya. Kerana izin Allah. Walau annahum, ini yang kita nak, besarnya Madinah ini kepada kita. Kalau Ustaz Salam tadi mengajar begini-begini, ini kita yang orang taif, orang lemah, Masya Allah. Masya Allah. Saya orang taif, saya pernah pergi umrah Ramadan. Begitu besar. Dalam 1 minggu 2 kali je umrah. Yang lain KO tidur. Ngantuk. Sembayangnya itu dah habis, kalah juga, tak dapat umrah. Padahal umrah itu umrah Ramadan, Abdul Hajj, dapat pahala haji. Kalah dengan nafsu. Saya akui saya kalah, KO juga. Tapi ini kata Allah, sesiapa saja yang telah menzalimi dirinya, buat dosa, Masya Allah. Orang-orang sufi mengatakan apabila dia lupa kepada Allah 1 second, dihukumkan dirinya musyrik, syirik. Tapi syirik hafilah ringan. Kenapa? Kerana besarnya perhubungan dia dengan Allah Subhanahu wa taala. Innal musyrikan najisun. Itu orang sufi lain daripada orang syariat mentafsirkan ayat ini. Kita manusia, berapalah banyak kita ingat Allah satu hari. Kalau Ustaz Salam mengatakan orang alim lepas tahajud dibuka daripada buku, daripada akaun semua, menangis di atas kelalaiannya. Kita manusia khata' yang banyak buat salah kepada Allah. Tetapi peluang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Peluang bagi kita. Sesiapa saja yang telah mendalimi diri kejauhkah datang kepada engkau ya Muhammad. Siapa datang kepadamu ya Muhammad? Hanya sekadar 3 perkara je. Assalatu wassalamu alaika ya Nabi Allah. Assalatu wassalamu alaika ya Rasulullah. Assalatu wassalamu alaika ya Habib Allah. Ini ucapan, 3 ucapan kita ucapkan kepada Rasulullah. Kemudian kita minta ampun. Ya Allah, ampunilah dosaku dengan keberkatan Rasulullah. Maka Nabi sama-sama dengan kita, jamaah, ini harus kita rasakan. Kita harus rasakan bila kita datang ke sana ini. Ini janji Allah dalam Al-Quran. Nabi akan bersama-sama dengan kamu meminta ampun di atas dosa kita semua. Apa kata Allah? La wajudullah tawaban rahimah. Pasti engkau akan diterima kepada taubat. Masya Allah. Berapalah saja yang kita belanja, kalau dosa itu diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu kita 3 ucapan saja. Kemudian kita minta ampun kepada Allah. 3 ucapan. Assalatu wassalamu alaikum Nabi Allah. Assalatu wassalamu alaikum Rasulullah. Assalatu wassalamu ya Allah, ampunilah dosaku dengan keberkatan Rasulullah. Nabi bangun jamaah. Kita tak dinampakkan. Kita tidak nampakkan. Harus yakin ini ayat Quran. Sama-sama minta ampun kepada atas kita. Dosa kita, Masya Allah. Kita tak tahu dosa kita bagaimana besarnya. Kenapa jamaah sekalian? Selalu saya berbicara dengan anak saya. Bila banyak kita minta air kepada Habib Salim, Habib Hassan,
Dia baca doa sama juga. Allahumma tabbil qulubi wa dawaiha, sama juga. Itu juga yang dia baca. Kenapa kita pula lain dia lain? Kerana kita menganggap beliau lebih suci lidahnya daripada kita. Jadi mudah dikabulkan oleh Allah. Maka ini kepada kita sekarang ini, kita diberi peluang oleh Allah datang ke sana ziarah umrah ataupun haji. Datanglah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bukan sekadar untuk sekali hari-hari kita datang minta ampun kepada Allah dengan barakah bijahi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dengan kebesaran Rasulullah, diampunkan oleh Allah taala segala dosa-dosanya. Inilah kebesaran kita di sementara kita berada di Madinah. Kemudian Allah Subhanahu wa taala mengatakan dalam surah yang lain, suratul Anfal, wa ma kana Allah yu'adzibuhum wa anta fihim wa ma kana Allah mu'adzibuhum wa hum yastaghfirun. Kata Allah Subhanahu wa taala, Allah tidak akan merosakkan kamu, menyusahkan kamu selagi kamu merasakan bersama-sama dengan Rasulullah. Kita menjadi jiran Rasulullah sana 8 hari saja. Tapi selama itu kalau kita berjiran dengan Rasulullah, merasakan dekat ke Rasulullah, Allah Ta'ala tidak akan mengazab kita. Saya itu kalau kita lihat, kenapa Sayyidina Bilal lari? Kenapa Sayyidina Ali lari? Kerana takut adab-adab di Madinah. Takut sangat, dia ada takut menyinggung perasaan Rasulullah. Allah Ta'ala mengatakan apa? La tarfa'u aswatukum fawqa sawtin Nabi. Jangan sekali-kali kamu mengangkat suara kamu lebih daripada suara Nabi. Tapi kita bila berkedai, kita bergurau dengan bangla lebih daripada itu. Kita nak apa, nak buat kalah dengan nafsu kita. Yang merosakkan kita, nak ada kita di diri kita sendiri. Satu di ayat yang lain Allah Subhanahu wa taala apa? In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha. Kalau kamu buat baik, kebaikan itu baik kepada kamu. Tapi kalau kamu buat jahat, kejahatan itu kepada kamu. Berarti yang merosakkan diri kita adalah diri kita sendiri, jangan belim orang lain. Orang lain kita dalam siapa? Tak lain syaitan. Tidak lain adalah syaitan. Alhamdulillah. Itulah kebesaran-kebesarannya. Di samping itu jamaah sekalian, di samping kita berlumba-lumba fastabiqul khairat, berlumba-lumbalah kebaikan, tapi ingatlah jamaah sekalian, kita jangan sampai merosakkan kita punya ibadah yang begitu suci, yang begitu besar pahalanya, dijamin oleh Allah, dijamin oleh Nabi. Yang pergi ke Mekah, bahasa apa mengerjakan haji, pulang seperti bayi yang baru dilahirkan, tidak ada dosa. Siapa yang datang kepada Nabi, dihapuskan segalanya sesuci-suci manusia. Tapi ingat, jangan dirosakkan kebaikan itu. Apa perosaknya? Ara'aital ladzi yukadzibu bid-din fadzalika alladzi yad'ul yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun alladzina hum yura'una wa yamna'unal ma'un. Jangan sampai kita riak. Banyak syukur. La in syakatum, banyak syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Ini kita, saya katakan tadi pembukaan, kita nak terus berjalan ni. Matilah kalau orang tu misalnya, kalau orang tu meninggal pagi pukul 8, ada masa senang, semua baik, pukul 11 dikebumikan, ditanam saja, dikebumikan saja 7 tapak. Ini hadis Rasulullah mengatakan apa? 7 tapak orang yang mengantarkan aja kita akan bangun, terus kita hidup dan tidak akan menerima mati lagi. Dan tidak akan menerima mati. Sebab itulah amal ibadat kita banyak, kita selalu kita minta kepada Allah. Kalau haji banyak diminta, kita banyak berdoa, Allahumma rabbana taqabbal minna salatana dan sebagainya, supaya kita ada nilai ibadat kita di sisi Allah. Kerana ibadat yang sudah anda kerjakan dan akan anda kerjakan adalah pahalanya telah berbesar di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kita yang pergi ke Mekah, yang pergi ke Madinah, manusia jemputan. Begitu anda besarnya kota Mekah dan Madinah. Sebab itu benar-benarlah kita berbuat ibadat kepada Allah Subhanahu wa taala.
Supaya apa? Supaya kita mendapat keikhlasan. Minta kepada Allah keikhlasan yang sebenarnya. Sebab keikhlasan itu hanya di tangan Allah Subhanahu wa taala. Apa kata Mustafa Al-Ghulaini? Al-amalu jismun wa ruhul ikhlas. Innal jisma mata faraqat ruhuhu kanat jusatan hamilatan la haraqa fiha wa la faidata turja fiha kadzakal amu idza zayalahul ikhlas. Apa kata Al-Mustafa mengingatkan padahal belajar nahwu, dalam nahwu ada pelajaran segini. Kata apa? Amal ibadat kita itu seperti diri kita. Wa ruhul ikhlas, dan rohnya, jasad itu mesti ada roh, dan rohnya itu ikhlas. Sekiranya dia bilang apa? Jasad itu telah meninggal dunia, maka roh sudah keluar, maka jasad itu jasad-jasadan yang mana sudah menjadi bangkai yang tidak berguna lagi. Begitulah dia bilang apa? Dan tidak ada faedah lagi. Manusia sudah mati ada faedahnya. Mereka orang alimah. Orang alim, Masya Allah. Kita lihat Habib Salim, kita lihat Habib Noh, kita lihat Ustaz yang Ustaz yang mutakhir ini, Ustaz Abdullah Jufri. Orang alim, beliau meninggal masih kita ziarah, masih kita ke sana. Yang lain, pergilah masih ada berguna begitu. Tapi roh, kalau ya katakan apa, kalau orang sudah meninggal tak ada faedahnya lagi, dan tidak ada harapan, tidak ada kita nak minta apa lagi kepada dia. Begitulah amal kita, bila amal kita itu ikhlas tu tidak ada pada amal itu. Dan penghabisan sekali dalam hadis qudsi, al-ikhlasu sirru min asrari istawda'tu qalba man ahbatu min ibadi. Apa kata hadis qudsi ini? Firman Allah, ikhlas itu salah satu daripada rahsia-rahsia aku. Rahsia? Rahsia tak ada tahu, hanya Allah saja yang tahu. Ini rahsia kita berdua. Pembohong, makana min najwa thalathatin wa rabi'un. Kalau ini rahsia kita berdua, Allah lihat. Rahsia yang sebenarnya adalah antara kita dengan Allah saja yang tahu. Apa kata Allah? Kadang-kadang kita derma, ini saya derma ikhlas. Lepas seminggu, mana cek aku kurang ni? Oh, rupanya hantar Masjid Hadijah $50. Diingat dia bangkit lagi. Ikhlasnya saudara. Al-ikhlasu sirri min asrari, ikhlas itu salah satu daripada rahsiaku. Aku hanya memberikan kepada hati-hati yang aku suka kepada orang itu daripada hamba-hambanya. Saya tu, ya Allah, sama-samalah kita seberapa ikhlas, seberapa itu tunjukkan keikhlasan kita kepada Allah. Iaitu rebut dah peluang ni. Siapa ada kemampuan, saya ada kemampuan, lekalkan register. Saya bilangkan saya akan bawa ke Badis, 2 bas pun tak apa. Cari peluang untuk kita ke Mekah, mathabah, untuk mencari ketenangan jamaah sekalian. Tapi kita kat Mekah insya-Allah duduk melihat Kaabah aman, tenang, bahagia. Kita jumpa Rasulullah, menangis, disuruh nangis. Bila berjumpa Rasulullah kerana merasakan kedaifan kita. Maka saya berhentikan di sini. Sekiranya ada kesilapan, kekurangan, itulah kelemahan yang bagi saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.